Isa-isa kami iyon na. Di ko sa karang kono, na panaman ko sa Ranaw. Kasi man siya ipagapakan na di ko daitan. Iya maitari di na ina matay di solotan. Atay, atay, alugadi.